Ad-dunya sa'atun. Dunia itu sesaat. Ad-dunya sa'ah, faj'alha ta'atan. Maka isi dunia niki isi taat eleq Deside Allah. Dunia ye singkat, dunia ye seberaq. Pasti pelungguh tiang akan meninggalkan dunia ini, pasti pelungguh tiang akan kembali kepada Allah. Maka yang singkat ini isilah dengan ketaatan-ketaatan beribadah kepada Allah. Niniq mamiq sanak bija, dane-dane pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat. Singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir semangkinan niki pulih periak, pulih rahmat, pulih ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Saq pertame, ndaweg ngiring raga sami pelungguh tiang nggih, sareng-sareng, bareng-bareng ngelungsur kalimat syukur tipaq Deside Allah. Lembe dalam kesempatan bian-bian niki pelungguh tiang masih tican pulih irup, masih tican ngadeg, masih tican nikmat sehat, nikmat sempat. Nggih, mudah-mudahan pelungguh tiang terus tican kesehatan, keapiatan, kesempatan sehingga araq waktu, araq kesempatan pelungguh tiang ya napi aran niki, ya selalu pati ruen napi tat perintah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq pelungguh tiang niki tepiaq side-side Allah, tidak ada tujuan saq lain selain ya beribadah, selain dia pati perintah Deside Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Maka segala ruen irup pelungguh tiang niki dengan niat at kadu kawih, umur, kesehatan, kesempatan, nggih, napi pun saq araq eleq raga awak pelungguh tiang niki, yat kadu kawih ya taat beribadah eleq Deside Allah. Mudah-mudahan pelungguh tiang jari dengan-dengan saq kenen tao bersyukur eleq Deside Allah. Amin ya Rabbal. Saq kedue, ndaweg ngiring pelungguh tiang yat bareng-bareng sampaikan, kita selalu curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican pulih syafaat bantuan lemaq tu padang mahsyar. Nggih. Tidak ada yang kita harapkan, tidak ada yang bisa membantu kita, anak istri kita, saudara kita, tetangga kita, kerabat kita, teman kita, tidak ada yang mampu membantu kita di situ selain daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab nike mangkin leq bawon dunia, ya tot pete cara tiaq perapet diriq teleq Deside Nabi, yakni pelungguh tiang geneng girang bausin kalimat-kalimat solawat. Nggih, mudah-mudahan dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, inggih masih suasana napi aran niki 10 awal bulan Muharram. Artinya napi pelungguh tiang sudah berganti sere berombok usia, nggih. Sere bertambah umur. Sawi tahun sawi 1442 Hijriah, mangkin berganti jari tahun 1443 Hijriah. Artinya pelungguh tiang mangkin wah bekurang umur te setahun, Nggih. Wah mendekati kematian 1 tahun, jatrah tirup leq bawon dunia kurang malik 1 tahun. Karena sejatinya setiap hari, setiap minggu, pekan, setiap bulan, setiap tahun, terus pelungguh tiang niki semakin konteq, semakin konteq, semakin konteq, jatrah tirup di atas dunia. Ditiniq tulak malik. Pelungguh mangkin berembe-rembe tamaq melet, berembe-rembe tamaq lalo operasi umur, ndeq edaq ie operasi umur. Wah taq lingsir mangkin mauq melet tulak jok kanak balik, berembe-rembe atam dini. Maka oleh sebab nike, tahun Hijriah niki kembeq tekene tahun Hijriah. Nah, niki kita coba kaji sejarah mangkin. Pada waktu niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun tidak tahu kapan tanggal tahunnya beliau lahir. Tetapi yang kita sering dengar, girang teperajahan niki leq bangku sekolah telaeq, tersebut kene lahirnya Nabi adalah tahun Amul Fil, yakni tahun gajah. Kembeq tekene tahun gajah? Karena waktu niki binatang napi aran niki, gajah, pesuruh daripada raja siapa? Abraha. Ingin merusak Ka'bah. Kemudian Allah mengutus. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala 'alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Diutuslah, ada yang membawa sejenis tanah. Oke. Ada yang membawa sejenis tanah, kemudian tanah niki teriq tipaq gajah niki, gajah niki mengalami napi unin teparan niki, sejenis beletok-letok, cacar-cacar. Sejenis cacar-cacar penyakit, ia langsung tipaq. Nah, niki dalam tafsir Al-Manar yang oleh Syekh Muhammad Abduh. Beliau mengatakan bukan dikirim, bukan diambil dari batu, tapi tanah sejenis debu, sejenis kelepuk, ia tesangkurang tipaq gajah niki. Semua kulit-kulit gajah ini mengkelupas. Akhirnya mati. Nah, dari situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu niki beliau memimpin, menjadi khalifah, menjadi presiden. Bahasa pelungguh tiang, selama 10 tahun belum ada kalender Islam. Kemudian wafat Rasulullah, diganti oleh Abu Bakar. Di zaman Abu Bakar menjadi khalifah, beliau selama menjadi khalifah 2 tahun belum ada kalender Islam. Kemudian wafat Abu Bakar, diganti dengan khalifah yang ketiga, Umar, Sayyidina Umar. Zaman beliaulah, beliau menjadi khalifah selama 5 tahun, jadi presiden. Rasulullah 10 tahun, Abu Bakar 2 tahun, Umar 5 tahun. Nah, waktu niki gubernur masanya Khalifah Umar bin Khattab, gubernur waktu niki, nggih, Abu Musa Al-Hasim. Nama beliau, gubernur niki, datang kepada Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Allah, wahai Umar, ndeq semel siq tetangge sebelah. Dengan mun kirim surat tetangge sebelah, ie bedoe doang tanggal kalender. Mun ite ndeq teman bedoe niki, tunas berembe care," basen gubernur. Akhirnya Sayyidina Umar mengumpulkan Kibarus sahabah. Apa yang dimaksud dengan kibarus sahabah? Sahabat-sahabat senior. Selapuq untuk kumpulan musyawarah. Itu hebatnya Umar, Pak. Beliau jadi khalifah presiden, ketika ingin membuat sesuatu, ketika ingin memutuskan sesuatu, maka beliau tidak lupa dari musyawarah. Dipanggil sahabat-sahabat, kemudian diajak duduk bersila. Napi masa, mai yaq temulai ni kalender Islam piran taq mulai. Ada yang mengangkat tangannya. Mun bau jaq, wahai Umar, at mulai kalender Islam ini, eleq lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye base sekeq sahabat angkat timaq. Ye eleq tetung mai, eleq lahir baginda Nabi, eleq tanggal 1 Islam. Ape basen sahabat saq lain? Oh, mun eleq lahir Nabi jaq, sengaq ndeq neman araq perubahan. Umur neleq lahir baginda Nabi sampai umur 40 taun, ndeqman araq perubahan. Yang berzina tetep berzina, saq penganak kepeng tetep penganak kepeng, yang mabuk tetep mabuk, yang maksiat tetep maksiat. Tidak ada perubahan. Maka tidak bisa kita pakai. Ditolak pendapat yang pertama. Saq kedue, angkat timaq malik sahabat. Oh, lamun bau jaq eleq nentun Al-Qur'an. Saq pertame, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ye pendapat sekeq sahabat. Ye eleq temulai kalender Islam, eleq nentun pertame kali Al-Qur'an. Tetolak siq sahabat kembeqan. Oh, ndeq bau tie eleq nentun Al-Qur'an. Karena 13 Al-Qur'an turun. 13 taun Al-Qur'an turun, tidak membawa perubahan sedikit pun. Tidak membawa perubahan. Kemudian saq ketelun malik angkat timaq. Kalau begitu, pendapat yang ketiga mengatakan, kita mulai kalender Islam dari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Kemudian pendapat ini ditolak. Tidak bisa kita mulai kalender Islam dari wafatnya Rasulullah. Karena akan membawa kesedihan. Yat sedih lamun wah tahun baru, yat sedih. Mana-mana dengan saq ceramah sedih. Mbe uni naq tesebut kene tahun takziah. Ane cocok. Tahun takziah, tahun berduka cita. Nah, niki. Ndeq cocok, oh, ndeq kanggo, tetolak pendapat ini. Paling sedih ni, ya Allah, selapuq dengan naq sedih demen naq tahun baru nggih. Ande maq ada acara pengajian di masjid, saq ceramah nangis, panitia nangis demen wah tesebut kene tahun takziah. Selapuq nangis, tuan guru nangis, ketua masjid nangis. Ye paling beleq unin nangis ketua masjid. Kembeqan paling beleq unin nangis? Karena masjid ndeqman ini jari. Ditolak pendapat yang ketiga, karena akan membawa kesedihan, akan mengingat kepada kematian, tidak akan membawa perubahan. Kalau begitu, di pendapat ini ditolak. Kemudian, inilah pendapat yang terakhir. Ada yang mengatakan ini ikhtilaf, ada yang mengatakan ini pendapatnya Sayyidina Ali, disetujui oleh Sayyidina Umar, ada yang mengatakan Umar sendiri, Sayyidina Umar sendiri yang mengatakan. Kapan kita mulai kalender Islam? Kita mulai dari hijrahnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang hijrah? Kenapa dimulai dari tahun Hijriah? Karena akan membawa perubahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah dengan proses yang luar biasa. Makanya hijrah, berpindah, berperubahan. Adeq berubah pelungguh tiang leq taun saq uiq, saq taun saq mangkin adeq naraq perubahan. Al-hijratu farraqat bainal haqqi wal batil. Saq aran dengan hijrah, saq aran dengan berpindah, saq aran dengan berubah adalah dengan saq mampu pisahang mana yang hak, mana yang batil, mana yang bengkok, mana yang lurus, mana yang haram, mana yang halal. Embe saq ndeq kanggo, embe saq kanggo, itulah orang yang berhijrah. Siapa orang yang berhijrah? Wal muhajir. Orang yang berhijrah, man hajara ma nahallahu anhu. Dengan saq hijrah, dengan saq berpindah adalah dengan-dengan saq tao pejaoq larangan-larangan Deside Allah. Maka yang suka ngomong dulu berubah hari ini, yang suka buka aib berhenti hari ini, tahun ini. Saq genem penganak kepeng, engkah penganak kepeng. Saq genem pelagak manuk, engkah pelagak manuk. Saq genem ndeq bekewaq, bekewaq taun niki. Itu yang dinamakan hijrah. Iya pun temulaiang kalender Islam. Tanggal pire, Wiq, 1 Muharram? Tanggal sekeq, jelo napi? Jelo Selase. Nggih. Ini perlunya kita tahu kenapa disebut Hijriah. Terus kembeq, Ustaz? Tahun tepilih leq Muharram, apakah Nabi berhijrah leq tahun Muharram? Oh, nenten. Para sahabat, Umar, dan sahabat-sahabat yang lain. Kenapa memilih bulan Muharram sebagai tahun baru Islam? Setelah dikaji, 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 bahasa sahabat, karena setelah pulang dari Mekah, setelah orang pulang berhaji Zulhijjah, pada bulan Zulhijjah, mereka pulang ke kampung halaman masing-masing dengan hidup yang baru. Guntingan baru, pakaian baru, pecopong baru, ndaraq pengantin baru, kecuali naq merariq te Mekah jaq. Nah, dari situ. Makanya, adeq naraq demen uleq leq Mekah, demen uleq lalo haji, ada perubahan setelah pulang. Makanya, tanggal 1 Muharram itu adalah tahun baru Islam. Apa yang bisa kita ambil mangkin? Hikmahnya adalah pelungguh tiang berhijrah dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Perbuatan saq ndeq bagus jari bagus. Adeq perbuatan-perbuatan, pertenang perbuatan, karena manusia dengan-dengan saq solah niki adalah dengan-dengan saq sirin beremboq umur, siri solah, siri akhir tahun terus berganti tahun, siri solah jarin, siri pacu ibadah, siri taat beribadah. Karena apa yang kita harapkan, Ibu Bapak? Ad-dunya sa'atun. Dunia itu sesaat. Ad-dunya sa'ah, faj'alha ta'atan. Maka isiq dunia niki isiq taat leq Deside Allah. Dunia ye singkat, dunia ye seberaq, pasti pelungguh tiang akan meninggalkan dunia ini, pasti pelungguh tiang akan kembali kepada Allah. Maka yang singkat ini isilah dengan ketaatan-ketaatan beribadah kepada Allah. Termasuk maraq model saq mangkin pengajian, nggih, istiqomah pelungguh tiang, dakaq-dakaq saq kance sekediq, nggih, dakaq-dakaq saq kance sekediq. Ndeq taq tunggu lueq bae leq taq ngaji. Laguq enggaq-enggaqan bae jari saq jari napi aran niki kurang pas. Tuan guru bejulungan tih ketimbang jamaah. Tumben saq. Nggih. Pire kali ke tiang ngisi leq niki, tiang doang bejulungan tih. Hanya tiang. Terus selesai ngaji niki leq mberan niki, niki leq Beber, Bonjeruk. Nggih. Laguq iye, ndak apa-apa, ndak masalah, pokok sambil ngaji. Ketimbang mandiq mele jaq nyalaq. Nggih. Laguq insyaallah, pelungguh tiang niki mudah-mudahan tican istiqomah. Oleh sebab niki hadirin jamaah, saq terakhir tiang sampaikan, maka kesempatan inilah, di tahun inilah, tahun baru Islam niki, pelungguh tiang perbanyak perubahan, berpindah, berhijrah dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Sandeq girang bekewaq kance mentoaq, naruan bekewaq. Araq ndeq bekewaq kance menantun, Ibu? Hah? Araq. Menantun kance ndeq bekewaq. Allah. Nggih, menantun ke setolang, romboq lasing. Nggih. Nah, niki hadirin jamaah, karena waktu sudah sore, Waduh, nentah nggih. Luar biasa baruq pelungguh niki bah sampun tajiang peki nggih. Tata cara pelungguh tiang embe aiq-aiq sesit kanggo bersuci nggih. Napi aran niki? Karena luar biasa kalau ada sedikit majelis-majelis fikih niki. Majalisul fiqhi khairun min ibadati sittina sanatan. Nah, araq basen beliau sabaru nggih, lebih solah kance ibadah 60 taun. Tunas ustaz, ndeq paham laguq, ndeq ngerti laguq, ndeq tao laguq. Oh, man ta'allama baban minal ilmi. Sai-sai berajah sekeq bab ilmu. Au, yaq gaweq atau ndeq gaweq. Sekedar hadir berajah, lebih solah kance dengan sembahyang sunat 100 rakaat. Allah. Sekedar macongok doang, wah, luar biasa. Apalagi tak paham. Apalagi tak paham, mau sapit gawean malik. Nggih, lamun gawean jaq berembe lain pahalene. Sai-sai berajah sekeq bab ilmu, paham dengan niki, mun gawean, mun amalan dateng gedeng, lebih solah kance sembahyang sunat 1000 rakaat. Anu, sekeq bab ilmu, Bapak. Apalagi nak sampai segudang ilmu, tebeng nggih. Sekedar tande paham, ndeq gawean doang masih araq upah. Ya, pun ndaraq rugi dengan ngaji, ndaraq rugi dengan ngaji. Maka oleh sebab nike, mudah-mudahan pelungguh tiang tican istiqomah, tican husnul khatimah. Adeq tekican tenang, adeq tekican bahagia dunia akhir. Sesuai dengan nike saq tanter si tukang talqin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Napi artinya jiwa-jiwa yang tenang? Mangkin eleq boyaq ketenangan seno. Adeq tenang menghadap kepada Allah. Mutmainnah itu artinya ketenangan. Tenang, pelungguh tiang, insyaallah. Nggih, mudah kene ngaji, dimaq-dimaq jaq sederhana laguq tenang. No, solahan. Silaq boyaq dengan sugih laguq mun ndeq tenang. Mbe meleq, ya? Penoq mangkin tanaq sepengengan, emas 8 kilo. Misal. Terus harte penoq, penoq. Ini kire-kire tenang. Ndeq maq tenang-tenang, simaq jagaq mukur bilang malam adeq ndeq terampok. Laguq lamun sederhana pelungguh tiang, nggih, sederhana, berkah. Pas, karena orang yang mengaji-ngaji hadiri majelis taklim ini adalah orang yang hidupnya berkecukupan. Alhamdulillah. Ya, silaq. Dengan saq ndeq mele ngaji, saq ndeqman ngaji, saq ndeqman araq kesempatan ngaji. Napi ampun ndaraq kesempatan ngaji? Napi ampun ndeq mele ngaji? Kemungkinan terjadi karena masih repot isiq pegawe. Masih boyaq kepeng, masih ndeqman ini cukup idapan. Laguq pelungguh tiang, masya Allah, hadiri majelis-majelis embe-embe atau pengajian. Kenapa? Karena kita hidupnya sudah berkecukupan. Nah, berbicara boyaq ketenangan, ya maraq niki. Ibadah, zikir kepada Allah, pengajian, napi samut sermin. Di situ ada Allah. Idza ra'aita, apabila kita melihat sesuatu apapun, di situ ada Allah. Lamun mele tenang, kembalikan semua kepada Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila kembalikan semua kepada Tuhan. Kalau ingin tenang hidup, Pak. Ndaraq kepeng, ndeqman araq rezeki, kembalikan kepada Allah. Allah ndeq neman ebeng rezeki. Susah nyari, susah selapuq tat susah edaq man araq, kembalikan semua kepada Allah. Niscaya pelungguh tiang akan tenang. Ini mbe taman ndeq stres, mbe taman ndeq peneng, mbe taman ndeq gantung diri, bunuh diri karena kita ndak kembalikan kepada Allah. Bangkrut makun, jait makun, mun paran diriq ndeq petulak ane, wah, ie kehendak Neneq, wah, ni ane. Wah, ie wah ndeq nuah rezeki engkane, wah, ie Neneq berhak bait, kehendak Tuhan, kehendak Allah, ie bait niki. Wah, ndeq ie rezeki engkane. Lamun mampu petulak jok Deside Allah, pasti pelungguh tiang akan Tenang. Laguq kembeq nape lueq dengan mati diriq yang stres dengan maraq niki te? Kenapa? Karena dia tidak kembalikan segala sesuatu yang terjadi bukan atas dasar kehendak Allah. Sampun niki dewek atur tiang. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ada manfaat barokah napi saq tiang sampaikan. Mudah-mudahan di tahun ini pelungguh tiang lebih baik daripada tahun yang kemarin, supaya pelungguh tiang menjadi orang-orang yang beruntung. La'allakum tuflihun. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la dainan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la mubtalan illa sallamtah wa la faqiran illa aghnaitah wa la jahilan illa 'allamtah wa la 'aiban illa satartah wa la mayyitan illa rahimtah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim lana bi su'il khatimah. Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa thabbit imanana wa nawwir qulubana bi nuril imani wal islam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lana bi barakatil Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.